ssmaḥ, xaṭer atan, bon, lɣaci yella quelque part nefṛeḥ imi d-terram i tiɣri n Tiregwa, xaṭer ur tettut ara c'est une levée de fonds. Nefṛeḥ diɣen a si inebgawen-nneɣ n lḥerma, ɣas ulamma mazal ur mẓaren ara, j'espère ad sɛun lweqt ad myagaren, axaṭer lɣaci mčuččin-d fell-asen, je tiens à dire ceci. Tayeḍnin, bon, ad ɛerḍeɣ ad wwteɣ s tazzla kan, axaṭer déjà aṭas i nɛeṭṭel fell-awen. Ma tzemrem ad d-tɛeddim i sin yid-wen ay ḥir dagi. Ferḥat, ad ssiwleɣ i Ferḥat Yidir. Bon, ẓran belli mẓaren akk lɛila. Iwa dagi, lɛeslama-nwen, fell-awen. Nefṛeḥ aṭas imi tellam yid-neɣ. Yugar-iyi di leɛmer, yezwar-iyi, netta d Azul fell-awen. Merra. Tura fiḥel ma nniɣ-awen-d belli s lferḥ d ameqqran ay yella dagi am nekk, am Ferḥat. Attan temlal tasa d way tura, am akken i ɣ-d-nnan ṣṣbeḥ-agi. Aṭas i iheddren ma mlalen, ma meẓren, nemẓer ṣṣbeḥ-agi yakan. Nettmeẓra, nhedder, nettmeslay, nettemsefham. Donc, awufan lukan tellam am akken nekkni di sin, c'est-à-dire annaɣ tamaziɣt-nni deg kullec, tfehmem? Et puis kul yiwen ad ixdem ilmend n lmeǧhud-is, ilmend n tiktiwin-is. Akkagi i yettili wexxam. Voilà, tanemmirt-nwen. Yecbeḥ aṭas. Tanemmirt. Ɣas nbeḥbeḥ ciṭuḥ. Lameɛna Yidir mazal taɣect-is d tazedgant, d tameqqrant. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli yella d azamul, d netta i d amezwaru deg-neɣ, d netta i d-iṭreḍqen d tafat tameqqrant deg yiwen n lweqt ideg qrib teɣli tafat n teqbaylit, tafat n ccna taqbaylit. S baba Inuba nɛawed-d talalit. Yidir, ad as-nini tanemmirt u tajmilt-nneɣ werǧin.